Esto fue grabado en el océano y nadie sabía qué era. En 1997, científicos detectaron un sonido gigantesco bajo el mar. Era tan fuerte que pudo escucharse a miles de kilómetros de distancia. Lo llamaron The Bloop. Algunos pensaron que podía ser una criatura enorme, más grande que cualquier animal conocido. Otros creían que era algo completamente desconocido. Y aunque años después intentaron explicarlo, muchas personas todavía creen que el océano esconde cosas que no conocemos. ¿Tú qué crees que produjo ese sonido?